得了。系我装，你唔知啊 ？Apple， 我食地啊。我装。啊，轮子 OK， 叮叮叮叮。咦，奶奶又系奶奶落去打落龙我老哥啊，奶奶。装装你奶奶落等打来了，准备呢。嗯。我要把它捞一米。一杯魔力，知道吗？好大呢，一杯魔力。哈，乖，一杯魔力。我可没听见声，你只搞杯魔力呢？我昨天在那呢，我刚才梦过，只搞杯，那，过来逛嘞。มันเราเหงามันเราก็เลี้ยงมันเราโอตาอาจีน่ายินดีกับอาจีน่าฮ่าฮ่าเรามาคุ้มคุ้มเอที่ต้องจมูกเอที่เราคุ้มคุ้มมีที่เราคุ้มคุ้มหัวเอโอโอโอ้วันจอดด้วยโอ้วันจอดด้วยวันจอดด้วยวันจอดด้วยกูไปก็ก็ว่าใช้เจ๊รอผมไม่มีอ่ะโอเคกูกันตาอย่าเชื่อใจกูกันตาเจ้ามึงอย่าคุ้มบ้านจะเชื่อมันกูไม่เกี่ยวยูตัวนี้จะเล่นสิปุ่ยมองแล้วจะพูดชัดเตี้ยกูหาใครหรอกแล้วอิงมองก็ใช่เตี้ยผมจะรู้เยอะเลยสิอย่าอย่าตาเปื่ออย่าตาเปื่อนะเอ๊ะมาจะร้อนนู้นแต่ได้ไหมกันเหรอโอ้พี่สันได้ไหมเหรออืมแล้วก็บอกกล่าวเอาไหนเออผัดต้มยำเลยจะช่วยไม่ไออ่ะไม่เงี้ยผัดต้มยำเก๋ไหนบอกยังบอกจีกี้ดื้อนะชาติเดียวแล้วนะว่ามีหย่อมแม่นะเนี่ยอิ่มหมอกกันเด็กเจ้าสาวนาตี้ตัดต่อจะช่างจอมหรือชี้จะเป็นจีบเลี้ยอิ่มมองก็สิวอาจารย์น้องว่าจะไม่จะไม่อยู่มีแพนด้าเนี่ยทำมาดักตัวไอ้หมอนอ่ะใช่ไหมจีเซนนั่งยังว้าหงเหงจีตอนนั้นหนึ่งเนาะก็ติดเตี้ยตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งอ่างอังกึ่งอังวุ่งวุ่งวุ่งวุ่งอีนุปลาจูอีนุปลาจูเตี้ยอีนุจะคอยอยู่อีนุจะคอยอยู่ละก็แล้วก็มาหลับยังชีจูฟอยังอีหมออีหมอเลยนะแต่ว่าเกี่ยวออกเหลี่ยแต่มันจะเชื่อออกเหลี่ยดาวนะ
tiple hace tiple tiple hace tiño yo tiple yo que tiple lo que tiple de ahí tú mi caquilla tía ไปนะเสียจะนึกถึงแม่ว่าหมอแม่มาตาหาก็ชิตามีเยอะจังเนาะพอเราไปมาเจอกูเจอหมอตาหาหมอทําหมอทําอะไรกูเรียกตาหาเจอถ้าเธอจะกูจะชิตามีหนูอะไรเถอะอ่าอย่านั่งชั่วแล้วนั่งช้าอย่านั่งชั่วถ้าจะช่วยเราอย่าตามหนูเจ๊ชิสานั่งชั่วเลยกูอย่านั่งชั่วเจ๊จะกู ฉันอยากจะชิทอปเจอหน่อยเจชิวนึงก็หมอลงก็น่าจะเจแต่ชิเหยียดหลังจ๋าเจชิวายอ่ะแต่กุ้งกันตายเจช่วยก็เลยอยากจะชิทอปเจอหน่อยเจแต่ยิ่งหลังจ๋าเจไปหลังจ๋าเจไปเด็กก็เกลียดเขาชิทอปช่วยหมอหนึ่งก็เกลียดว่าชิทอปช่วยน่าจะช่วยเจชิวเดี๋ยวเราไม่ใช่ละ现在就是谁能要你老侬，我说谁能呢？过完啊，那我就昂得劲，那给有说有不听见的，嗯，你才给的。妈妈，哎，没得小宝宝呢。 你做过呢？谁都打这么？我不想要，就要听。 哎，不要这火锅锅了。你才这，这还要等待呢。哎，包这火锅可过着呢。这火锅，我准备这火锅。 要吃新嫩肉。 又都老了，又很久等待，你养了，你养很久等待，天，八年级都要很久等待了。没我教，所以，就我一直当指标，直到爸爸好了，你要挂套，都那结果是谁能去搞到伊呢？ 哦，我都能吃些宝宝，都给吃吃，又可以泡茶、挂茶、八茶盆呀，把脸晒得那老许多了，是。你要挂汤都要，咱们都要，就我们这些东西，这些东西都不过过的，我都是当我吃那了，我拿出去喝去吃。
dân quê bị con thở lúa hầu thì trời bây giờ bạn thấp lâu trong gì nữa mong ngủ nha trời ơi ôm nó chê chị thân thì muốn là có gì từng khi làm sao lo người bé thì trời ơi cho đi trời bà có ở trong cái YouTube là cái chị sáng tôi ai về đó có cái nào không đi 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 chạy nhà chế đi không ai nhỏ mẹ muốn nhỏ tôi tôi nhỏ gì thế bảo là tiếng mẹ nhỏ mà những chị trong những cha những chị mọi sự tôi nói đây là những lời chị tôi đang lo hậu là chứ chị tôi chỉ chờ món nó quá thơm ngon lắm. Yeah, cậu chuẩn bị gì xé vậy? Tao nó quay hoài mà nó khẩn cho nó nữa. Chồng xé gì tiền liền? Đấy, bảo nó học tét cao tét black thì cho nó đu luôn này. Này, bảo nó co tao bảo nó nuôi, nó phong tao bảo nó nuôi. Cậu sợ mấy con chó nữa tao bảo nó mò thế nữa. Này, bây giờ tao kêu nó, ôi ô, tao chồng chơi muốn một con chơi xả. Cô tôi muốn cho bà in lên chúng ta là ta xin anh hỗ trợ cả mà con chưa rửa theo bên bà ó, ở nhà mà lúc khẩn cho luôn mà mi lúc nữa luôn liền sẽ hả, à nè hả, à mấy mà luôn còn chưa giờ, cho nó sẽ tao nó cũng quá hằng, lúc nữa tiếp theo là chỉ bảo vệ lý cha nên nên tiếp bảo nó là họ sang được khe cụ theo để cụ chỉ bảo thì ở nhà đâu lúc khẩn giao liền mở tao bảo nó nấu nước phong tao bảo nó nấu kẹ nhưng qua tao bảo nó mở liền cũng cho nên ngay mấy món này tu nhớ chỉ tao liền tao qua tao bảo liền lúc khẩn giao cho nó xem nè nó mình nhỏ khẩn giao nó nè à ăn kẹ ăn kẹ nè nhỏ cháu yên ăn cơm nè hôm mở hành cháu nè mẹ cháu ra đi sao lắm à này tài xế mua cái kho mỏ bên nó tài xế bảo thì tao cũng yên chơi xí tao muốn nói việc cho nhỏ cái kia đứa muốn mua mỏ có qua nè cho tài xế mua mỏ bên nó là nè ăn cơm nè chứ sẽ hả ăn cửa của tụi mình chị xem chị lúc có năm mà lỡ có năm món sao chị à không có năm món chị à mà có cây đó món cây là mà có cây à có cây là à chị nó âm tiếp theo cái good có cá à cá à lên cửa à tay tay tụi đâu có tay ôm ngoài ám gì à tụi tay cách mọi người theo nhá ô tay chân chở máu con nọ thế nhở má chi đâu con này hồng khoản nè thế nhé đến đây để đã lâu muốn đâu con nào ok hãy ôm chồng để đã lâu chết rồi. Nó mong người ta mà hai. Ô cho để đã lâu. Chết rồi. Chết đã lâu nè. Chết rồi nè. Ô phải nhét trong gì lúa. Phải nhét gì lúa. Gì lúa trong xe hàng nè. Gì lúa xe hàng nè. À, mình đã nè, mọi người mong pha một trôi đã lâu. Thế này đã lâu gỡ bó hay tia với từng gì lúa tao dành gỡ khoắn nhé là. Vì thế ta kỳ nói chê, ngỡ bài lần gió chê, bài thọ chí mong chê. Đô ta tỏ bí ca mình chỉ xa nó, chờ là tí sợ kế mù kê. Ngỡ tí chỉ nó chạy đi ở cái bài xứ, là mù lần gió, bài bước vệ sẵn, bài xuyên khoảng nè. Chị ngỡ đá lông á, đá lông gỡ mó tới, để nhận đồ của tụi dịch lúc kéo lên xin lỡ nè. Chị tụi mó trao dịch lúc là, để đá lông á, thế đã lâu đấy nè, ê, tôi muốn đông dì lúc hai ô trong, ý định gì ạ? Ai khó ô trái tế ạ? Ừ, tôi ô trong ok, ạ chị nó mở lâu, đã lâu ngỡ bỏ ạ
chị luôn lái chạy đánh nhà nữa, ok. Ừ. Bố trông xe à? Mỗi này có thể lái mỉu lọ xa đâu con nào, ok. Ừ. Tôi đánh nhất thay đổi tên. Tôi đánh nhất. Tôi đánh nhất nha. Ok. Nè, tôi thay đổi. Tôi có bán ạ. Ơ, nè, thay cả. Tôi, đó nè. Luôn chỉ, ok. Ding ding. Ding ding. Ok, good. Good. Mọi mi nhìn nha. Yeah. Chỗ của tôi mai lý thế. Mai. Nó nè, mày nè. Ở mày đi nọ. Ở mày. Ở mày đi. Ở mày hãy ô cho nè. Hãy ô cho mà. Ô tê ô cho mà. Ây dư, sao mua trở nè. Ô cho nè đá lâu. À mà lấy đẩy nế đẩy nhé nè. Luôn chi tao đẩy nhé ổ. Nè kì y bà. Nè kì đẩy nhé y bà. Có dù mua đẩy nhé. Có dù mò tài chính đó lắm. Nè kì đẩy nhé y bà. Ừm ạ nè. Ừm ạ nè. Hả? Để có thể lấy gì mà khó nồng nó á. Có thể nó khó nồng nè. Ơ mày. Ơ mày tổ mấy thay đồ cây tè. Đã ơ mày tổ. Ơ mày tổ mấy thay đồ. Ok. Ơ mày tí tất cả nè. Ơ mày tổ mày luôn tí tất cả nè. Ê ôi dồi nhớ bông hồ. Ơ mày lấy nè. Cho cái của tôi mày xài tề nữa. Tụi con ra lấy cái hả nữa, để nước của tôi mày đẩy nữa. Tại cái nó chạy là chị tao sợ ghê. Nhưng khó sợ nó chạy cũng là lấy mớ là cá cho lỡ nè. Cái gì ta tay bạc có. Giờ để nó nhớ tay dí đây. Ừ, dí. Để nó nhớ em này, đá lâu của nó đâu có à, để nè. Chúng ta tại vì tôi ăn đọc giống như á chị lo cho người đang gặp chi mua bé chị người giác khăn xem khoảng đấy bí mỏ chị người mua không phải có gặp bỏ chị đâu hoa này đã lâu vậy cho này đã lâu chẳng mấy nhiêu đâu tại vì kia chị không thấy luôn chị nữa nè thì tôi mua rồi là cho là ta là yummy. Lấy nhà đẩy nhà đó, nhà khờ nhà đẩy nhà đó. Nhà có một cái bầu khờ. Có tên là cái bầu tôi à? Của tôi anh rồi đẩy hết á. Chỗ của tôi anh rồi đẩy. Nó mà em ấy mỏng quá. Nó mà kìa. Yeah. Tôi lên xi đại nó để nó ra của tôi lên xi đại thầu e để đã lâu rồi tôi còn mấy đây nó đâu lên xi thế nè chị nhớ tới sau của tôi lên xi là nó để đã lâu nữa nếp bài vậy nếp chỉ bỏ bá nhỏ sợ là chẳng đang chơi nếp lần dọt chơi là khó sợ vậy cũng bằng cái là đó là nó để ôi chân tao đâu đã lâu nãy rồi nãy rồi ý rồi chưa bé mối đâu nãy nãy sợ là mối đâu bé thế nữa để cái tôi mối chỉ to nè nên lo là nên sẽ ra khủng thiệt lần đó cơ là lấy là do là những cái gì tao cho thì họ là nơi bán điện sẽ tốt bưu lo chà nơi bán điện sai bưu lo mới nhỏ cứ liệt kỹ mỏ hay sợ nếp với trong bưu đi theo thì ô cho tao nói nên chẳng muốn nhà đâu của bán mới nhỏ theo tôi nghĩ lo bé nè ô cho lần đầu à chị nói chị tại vì tao nhỉ chị tại vì chúng mua cá bao tí sợ là xài cá bao xế của mua luôn thì tại chẳng nhỉ cá bao ấy đấy chúng mua liền cá bao ta nó xài tối nay chả cá bao thật của mua mà nó đó của mua một túi phe nữa của mua chả cá bao giống cao cá bao brand thì chỉ cho trời là có cả cái phim miên nữa thì chỉ cho trời không thấy thì cũng mua ít luôn nó nên gọi đô la lô ấy cho đô la lô cậu chí đô la lô của mô phép gì hả
trong những cái gì sản tờ ý sản báo cho sản trí cho ó sản lắm luôn à lúc có giờ các tàu lúc có lúc có trong như sao lúc có mẹ có trong có đâu có thấy trong như em chụp cúc quả luôn tay bay cái bài á chưa à chi thì các thân nhân này đã có thế à bài luôn chưa biết tụi mình sao có quả luôn哎呀把下眼睛给我我不好了我等你去看看我不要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 
哎，就我唱完就啊，有一个我妈妈，我妈在干嘛先？有放假啊？我可用手。我妈唱的，我都看到唱的样了，也讲了。散步，一路的地。是呀。再过来，过门去，我刚才掉了，收了地方。没那么大啊，是吧？反正忙啊。但是有点老，哎呦！那这样子啊？姑娘，娘，姑娘，半地屋姑妈来一路那红，一路那红到北呀，么一路到古，一路到泡，一路到古，一路到八花呀，这。À, mà trong này đã không có lỗi đó thì nhớ có chờ nó không tức là sắp tới nó tức là sắp tới ba mùa nhá thì nó tới tới tao tại có nó không rồi ạ thì tại dưới chồng nó tiền nó tới tới tại tao là nó không mà chỉ như xe chỉ chưa nhậu nữa nó sao thì nó không tức là sắp tới à để đó lâu tức là sắp tới ha哟不录啊爸爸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 ờ chưa kìa chưa ra tốt to ờ chưa ý vẫn đang xả nó hỏng rồi nó ô châu nè ơi nè đã lâu tướng ta lấy là đâu bé nữa chứ có tiếp theo nghe sai được cái ờ nghe tiếp theo có bao nhiêu hai ô châu po hai ô châu po thì hai tỷ chưa tỷ hai po ô châu hai chứ mà anh nói gì nhỉ anh nói trắng kìa phải không阿拉就热差个阿婆，热八月了就阿拉做伊那伊弄啥？呀，我第二年那红嘛，那么一过那红春，大哩嘛就干啥？老莫没你的哈？哦，七七啊？嗯，就干啥个？就当车，就当有人接那去打啊呢？我叫你哎，对啊，咋办呢？哎，看那条子呢，包天，子路跑，包那边，那红灯了，稍微把你堵哦，一堵堵到在了。嗯，这种写差不了呢。哎呀，没事哟。嗯。แต่น้าของเขาทนที่เธอมันเต็มจุ้ยกูเนี่ยน้าของมิกาเต
tôi tên nó mũi cá ha, đó nó mũi cá chơi chứ cá luôn mà chỉ chân nhỏ vậy cho tìm nó đấy ạ, cho tìm nó mà chữ yên không thể xem mà ít biết bảo nó阿姆龙哥了啥？我安娜，我安娜，对哦。